Hai guys, hari ini kita rencana mau mancing. Mancing di mana? Aku juga nggak tahu. Ayo, kita lihat kita bakal mancing apa. See you. Lewat. Lo udah subscribe belum? Lihat aja ini. Subscribe Pak. Mobilnya Pak. Nah, Ya. di YouTube. Oh, ini masih di YouTube. Wih. Oh, ada cakar. Mau pancing. Tenang, gue udah ada. Kali dua ya. Ukuran berapa kayaknya? Wih. Jalan. Sayang. Berapa ini lagi? Udah di jembatan, bukan di jembatan. Oh, iya. Udah. Kita mancing bareng teman-teman kerja. Pertama, Dapat langsung. Tidak. bosnya strike pertama gitu. Seperapat. Aduh, putus nih. Widih, loncat. Itu. Mancat. Strike pertama, coy. Buat pusat. Iya, ikan kecil kok. Kecil ikannya. Kecil ini. Mana? Kilo 3 itu ada. Lumayan, Ot. Enggak, kilo 4. Ini. Shh.
Tadi Lepas. lepas. Ngocel. Oh lepas. Strike. Kirim ke channel. Kasih ke temennya, Mas. Iya. Channel adul. Strike man. Lu nggak mau sih? Beda enaknya mas. Oke, waktunya balik. Lumayan hasil mancing ada sampai 9-10 kilo lah itu totalnya. Ini 2,5 kilo. Kalau bosnya dapat 5 kilo. Bandeng sekilo 30.000. Kita balik. Menuju ya kan? Apaan tuh? OTW. Mancing udah selesai, kita balik. Pikir bakso. Berapa jam tadi, friend? Ada? Rahul. 3 jam ya? 3 jam. 3 jam ya? Jam 9 lah kita mulai lah udah. Nyari-nyari muter kan tadi. Iya, tadi capek di jalan. Capek jalannya ya? Belum lumayan itu. Baru jalan.